Niku. Ora sempat niku nggih teng mriki tok sementing kenara bukti iki niku nggih. Aja kudu bathuk tok. Anggonan bathuk tok jenengane mboten sah niku. Nah niku Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki kebatan Kudul wudhu utawi pira-pira perbuatan sitatu itu anam al-awalu utawi kang awal aniyatu ibunya asani utawi kaping kidone waktu wajib iku masuk bayi asal itu utawi kang kaping telu Rasul lebih iku masuk tanah loro maka menurut ini sertane sikur loro atau biku utawi kang kaping papat masuk segin iku mengucap biji-biji minarasi saking sirah Al-Khamis itu utawi kaping 5 waktu menjalani itu masuk sipil loro mal kabeni terkone kemudian loro utawi loro asa disu utawi kaping 6 asatin terus iki wonten perbuatan itu orang terus kenapa ini ke diulang kali sebab kiamat sebelum itu menangani permasalahan satu dunia pun itu wonten lalai terhadap hubungan guru wonten jamaah karena wis ada cuma belajar akhirnya hubungan guru nah sementara wudhu itu terpenting hanya pun sederhana awalnya dari sholat sampai sholat awal Quran dan masa Quran itu dahulu dan ajar wudhu kok orang sesuai perbulan wudhu orang nganggo syaratnya orang berbulan wudhu kira-kira wudhu itu sah bukan dan wudhunya orang sah sholatnya berpun karena itu penting karena sebab beberapa kali berbaik berjalannya karena mereka disampaikan nganggo sampai ngaplet udah leading semuanya ya akhirnya betul-betul gitu terus kadang juga ini karena hubungan alat isim kalau hubungan karena butuh adalah tempat hubungan barang dari orang buka akhirnya satu nah ini membuat kita tunggal awal jawab sedang mengoreksi kira-kiranya awal jawab itu tunggal. Nah sebenarnya itu membuat nadamalin sing damalin itu kepedulian itu kurangnya di almarhum desa ini tapi kamu kan Utawi terguru itu orang nomor ikan ini akan lawan adi kaping sone masui rai kaping telune masui tangan loro dukur singgung loro kaping paten sabila kaping 5 masui singgung loro kaping 6 kemudian terkait iku urut dingin akan terbawa wajib dingin nyeri akan terbawa wajib nyeri tapi kamu kan bu apa ulama sudah bu perkara sih penggawaian abun dina penggawaian itu kan ada bina gitu kita menjadi kita bodoh malah gitu
Hubungan lagi adalah kalau ini anu berbeda baik. Apa sih ya? Ada satu bilang di anu ini. Dan itu teman-teman, mau pada digunakan lain-lain. Sebab kadang kalau lagi sepindah memiliki namun sebatas emukakan saling mengingatkan di dalam pengibadahan supados kita itu kalau ada dengan turunan yang dianjurkan dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Nomor barangkali Bismillahirrahmanirrahim. Usawi marduneu turiku ono perkara ikatihi ingat ketahuan hati kabinone masui rai kabin telu masui tangan loro kabin paten ucap sila kabin lima masui tinggi loro kabin nemen terbit tertib iku urus-urus dingin akan perkara wajib dingin ngering akan perkara wajib ngering. Ya, sepindah itu niat tertuju itu. Ya, nanti. Lah, kalau itu dijelaskan niat kudu itu kedua hati. Anani penggaweane niku pada saat masuk rai, ya. Pada saat masuk rai, nawa itu wudu, rai, yang kapal itu di orang bilang ini. Kan biasanya saudaranya niku, ini sunah. Masukin kalau itu, terus umur, terus tetap sayu titik ada dalam maling. Biasanya kan orang yang punya apa? Itu ya. Itu penggunaan itu tetap itu sederhana. Jadi itu naik pun. Sunan maling mata bis, bila terus mata asadu, Allah itu buka lawan itu bukan berbodong itu. Nah, niku bersuna. Dan terbunuh tentu di dunia itu terus masuk ke rai harga nawa itu pada saat nawa itu flek terus rai nawa itu pada saat umur itu saat sempat berturut pas lagi itu nawa itu dan nawa itu kan pusat rai. Nah, bagian lain tentu di itu tumbuhan rambut, tinggi tumbuhan rambut, ya. Mungkin kalau ini gordek, terus di atas daun, ketika di atas ketika itu ada yang kecil, ini. Nah, terus monitor mali lah, terus dagu. Biasanya tadi karena keburu, apa karena awal ya. Aku dengan pun lain teman-teman, sementara bagian lain ini bukan tenang, Rasulullah ini tertinggal ini sini wajib benar bu, wajib benar. Tunggu gini kita tunggu ini apa hal pergi, terus dulu anak kita jenggotnya yang disibir, ya jenggotnya, mantan yang jenggotnya ini ya. Dan tinggal rata kebanyakan pada gugur karena keburu kenal itu pada melalui penganto padahal dengan tingkatnya begitu materi banyu panduran atau mencoba niku kebyur nanti kebyur kalau niki diputar bu nggih diputar betul niki ngenani gojek karo ngenani sentil lah setengahnya gini lagi nggih. Ngomong sentil mau dadi pripun nggih. Lah terus putar mriki sing nikine ibu jarine mutar malih mriki. Lah terus mangke dipun usah malih padha ngaten. Lah tetesan niku lho niki nek ngerti tetesane niku luar biasa Bu. Gunggungan dosane dewek. Nggih, anggar sempurna niki nggih. Tapi harga yang keplok. Harga hidup keplok nggih. Kan niku dereng
sesuai hukumnya, boten sah niku, nggih. Niku pun tegasen lagi, jadi kedah keprot suka ibaratnya aja buru-buru nggih, anggar sing teng Jombangan niku nek mulai ambal nggih, niku terkeruk, rebung nggih, kebiuraman lain niki terus muter. Jangan cekote niki disipil nggih. Wonang di manemnya anu ngono-ngono bojone dendus tapi nah, niku sing terkadang basuh rai niki terkadang karena faktor tertentu niku turun akal. Nah, niku nomor lorone basuh rai. Kali disertai dengan niat. Nah, nomor telune niku masuhi tangan loro. Betul sikut loro. Tangan loro nggih pertama disunahkan dalam pelajaran bumi yang kita gunakan sebab permasalahan yang terjadi di masyarakat itu karena nganggone klambi nganglet khususnya yang kita dari pintu ya apa dia anu ini ketat orang-orang ber sehingga akhirnya udah linting orang betul situ nopo perjalanan sing nganggo jaket cilik jaket ketat nah itu terkadang dados boten saya dulu. Ya tapi pun sampai niku nek umpamane kanggo padasan nggih. Nek menawi panturan kados ngaten niki diambil saking mriki Bu. Terus ngaten milih di sini neh. Ya, biar milih betul sikut. Nah, makanya dipun balik tembe di panturan sing padasan. Biasane langsung mantung neh. Ana rukune niki sekang tangan betul sikut, kudu kang sikut betul ta? Tangan nyadong nek nang Jombang nggih kados niku. Nah, ini kan milih di sini penganan terus diusap mriki terus diputer balik malih niku. Nah, niki nek sempurna niki kami tetesane niku ngrobolaken to. Tapi anggar pun itu kan ora kena tetesane. Tetesan anggar sing wis betul sikut maring enek kan ora kabeh banyu sing dadi tetesan kuwi kan. Nah, wonten beberapa tetesan nih niku. Nah, niku anggar biasanya anggar panturan niku kadang langsung gebjur. Sakit tok ya. Ora kudu ngene lho. Pur iki tok tekan biasane. Tapi nek sunahipun niku niki banyu panturan. Nah, dipun ngantaraken nek angel ya. Ya kan mandur mengene terus tangane sing usah. Terus kados niki. Mutar. Terus niki. Terus aja langsung karena buru-buru sih kok. Malah kadang orang kene ulah kita mengene. Atas ngaten. Semenoga sing anu tangan kita nggih kados ngaten. Begitu niku nek dari biasanya kan ora tangan loro ya. Arep tangan siji langsung ora masalah, tapi sakniki misalnya tangan loro niki kan wonten banyu niki sinten mriki. Lah niki kan bisa ngene diputer malih. Nah, oh, anu diangger kelabas dulu kelek ya ora apa-apa. Bukan kecut sih keleknya. Daripada orang kena sikut. Lah itu penting sangat. Sebab perkara niki sudah kadang boten dosa. Nek beli kelalen, meliwat karena faktor kesusu. Nah, niku dan dikatakan ada kelalen sehingga akhirnya orang betul sih itu dan ini boten perkara niki penggawean bendingan yang terkadang harus dikurang. Nomor pakate musak sim ya musak bagian lucu-lucunya kasihkan sembunyi tumule rambut niki nggih kajeng niki di urusan anggaran Jombangan asal langsung plor tapi diambil disit dan itu terbuang bajunya kena terus disamakan niku Jombangan nggih. Nah, terus boten iki nyanyi untuk kami iki anggaran lanang biasane anggaran sunah nggih sunah niku begitu ngadangi banyu niku langsung nomor papat niku musak sebagian kaki sirah. Nah, terus sing iki mau pancen malih sing dasar kesamaan niku lain iki bodheke iki teles. Dan terus nggih bodheke iki teles. Lajeng kaping gangsalipun nggih menika masuhi sikil loro betul toto penilai kalau tidak toto
Nah, biasanya karena faktor keburu-buru itu kadang-kadang orang betul entok. Makanya nek panduran di Bogor itu badhe ditonton oleh saking tinggi terus tonton terus sela-sela jari itu disunahkan pakai jari itu di sela-sela jari di dengan rasul lagi usahakan niku udah terus standar. Oh sampai orang teles gini tuh bodan kaping kemen itu tertib itu turut-turut. Jadi orang awal paling tangannya begitu gaya tanya atau sikap itu baru gaya atau sirai itu kerja tertib mau turut diingatkan perkara si wajibnya dingin nyarikan perkara si wajib dari sampai baru gue maca dong maca tomatnya sapal ya terkadang ini sangat perlu disampaikan itu hasil pengolahan dasar ini perkara kejadian masyarakat itu harta misalnya belum ada sekarang niat jemaah ini bukan yakin keburu-buru lalu dengan tadi nah ini ditakari itu benar-benar disip kata imamnya minta ini sekali harapan perkara bukan ketemu karena sedianya jemaah dari Allah sementing bulan ini kendaraan daripada buru-buru khususnya apa melayu kang rumah 12 keringetan betul mereka untuk ngerasa sholatnya orang sholat sendiri sholat training nah ini penting sana sebab penting sangat mereka penting itu diikut aturan dan romo yai ilham dan ilham itu baru itu penting banget kadang apa sebenarnya harus kelawet atau saking pinternya dengan saking apalah jadi kan asal. Nah, itu ketika dipun perhatikan. Sebab itu dikatakan dikatakan awal atau kunci awal dari lantai ini keadaan harus sholat, harus baca Quran, harus main Quran, harus tadarusan, harus dikiran diri dan pengawalannya. Dikurangi awal saja sebagai syarat itu sambung suci, itu juga syaratnya kayak sholat, sholat, dimakan sebatan orang itu lah, kemudian wudu nah ikut kurudul wudu. Nah sebab ini kata sangat sing terkadang gampangnya permasalahan kita menunggu apa. Tetapi dalam prakteknya karena hubungannya memang urusan yang urusan kiamat terkadang perguna usul sing itu terlambai itu lambainya salah mau minta itu wajib ini kalau apa jadi dunia gue sehingga ada barang ketimbang amalnya karena lu juga barang berat para amal yang sholat padahal penting sangat itu agar lu benar sholatnya benar maka amalan sing dia itu bagus benar sebab amalan yang akan dihisab pertama atau yang dipertanyakan pertama itu adalah sholat amalan yang sholat benar amalan yang ketiga benar. Nah amalan sholatnya awalnya dengan sesuai tuntunan yang dianjurkan oleh Rasulullah SAW. Setelah amalan yang benar ibadah amalia sunnah sebagai warga ahli sunnah Ahmadiyah bagi warga ulama yang istilahnya pun di syarat-syarat untuk itu kalah keberkahan itu salah satu sunnah yang amalan jika saat itu ditolak baik. Nah itu baru turun. Nah itu juga perhatian. Konten kita betul harus hafal lah, ya harus hafal. Dan ini menentukan niat dia.
niat ini tidak benar. Penggawaian niat apa dewek niat niku dewek niat disertai dengan penggawaian atau dengan pekerjaan. Setelah itu begitu nawai wudhu penggawaian wudhu niatnya langsung wudhunya untuk rai. Nah semua itu dewek sholat kan dewek kan orang sholat itu apa sih orang sholat anak mau sholat apa sih sholat itu tak nggak ini. Nah dewek orang sholat itu kan semua orang sholat kamu begitu apa tak gitu niatnya nanti gimana nih mungkin itu harus dikatakan dulu ya orang tapi dipertanyakan betul Allah keinginan ke dalam tersebut kalau dimengerti dulu. Nah, penggawaian sholat itu merupakan hal yang baik. Penggawaian nopo penggawaian niat contohnya sholat itu. Apa yang kan usoli kontrol istana. Usoli itu sangat berbentuk sangat berbentuk sholat. Anak ini terliki dipunajarakan kagum kata hati kan itu kadang anak sebenarnya orang perlu mikir baik ya sorry contoh anak sing ngerti anak sing sintik suaranya itu usulnya sangat berbeda tahun berbeda anak itu penggawaian berbeda itu pada saat takbir baik takbir akhirnya kita lupa lihat nah betul ya baik usulnya itu tujuannya kan orang tadi dan takbir itu benar-benar mantap memang betul-betul karena Allah subhanahu wa ta'ala bukan Allah sendirian. Nah begitu penggawaian Allah Akbar awal ada itu matinya tidak macam betul kalau kita mau usulin begitu suatu saja begitu penggawaian nanti disertai dengan takbir sehingga kadang sudah usulin begitu penggawaiannya orang begitu bersama dengan takbir akhirnya betul-betul itu kadang dipertanyakan sehingga orang bosan di, orang itu nanti problemnya kalau emangnya artinya kalau buta apa, begitu takbir kayak orang juga untuk barang lebih baik, soalnya sendiri kan, begitu takbir kayak jangan kelambine turun dikasih apa menjadi turun di turun apa kan boleh mau bukan karena untuk hari begitu tak beda itu ada yang dibutuhkan dengan imam kita bermasa di Imam Syafi'i tentang Imam Syafi'i terus ada yang dimana ulama membahas masalah itu nanti usul dengan usul ini kalau tujuannya adalah untuk mengajar kita. Karena dengan mantap antara pikiran dan hati itu jadi satu nyawusi niat ngadep ke Allah karena Allah jadi sing mau nih seluruhnya sekarang harus bayar sekarang harus punya ibadah sing karena liane anak sing karena tanggane anak sing karena itu anak sing karena orang kepengen kalau ini anak sing karena orang kepengen kalau padahal anak sing karena memang karena pengen diarani nyolong soleh anak sing pengen darani ria anak sing pengen darani pernah ya niku diburu pada saat dari nata atau sorry harus diciptakan Gusti Allah kan anaknya baru harus zaman itu itu lebih kecil kayak gini. Ini contoh itu. Nah, ini cingkring bukan apa-apa ini gitu. Kecuali pahala itu sekali itu rasa lah orang. Akhirnya itu biasa. Ini ada karena memang karena itu juga terus. Ini begitu tadi begitu dewek lebu ngadep nggak utoli. Akhirnya berkata harus dia karena bukan kecil. Orang liane, orang anak kanan sudah kalian deh. Maka betul-betul begitu
Usul kalau saya kalau masuk ke dalam Alhamdulillah Taala akan betul karena juga Allah bukan orang-orang kalau harus bukan orang-orang itu dulu nanti berbohong. Jadi kunci nggak mengawali ibadah kita sebab awalnya saya bisa muncul sebab bisa diberkati dari Allah Subhanahu wa Ta'ala yang berbobot dengan anggar niatnya mengaku pada satu solusi kemudian warna-warna mungkin itu pahala anangin bukan berbohong tapi nek usulan solusi parbagin kata aku benar-benar kalau pikirannya uji kalau dia memang betul-betul karena Allah begitu takdir pun berarti atau kebesaran gede Allah contoh kebesaran betul sehingga akan dari itu betul-betul bahwa sebelum kita akan gusti Allah betul sih kenyataan sehingga baru orang berkah misalnya orang betul dan itu karena kemudian sholat betul-betul mutlak adalah dengan awal mereka muslim Allah wujudnya sahadat ya besok sholat semua betul-betul menjalankan rukun Islam sahadat sholat apa-apa dengan sahabat kapan membunuh kemudian kepingin Islam atau nggak bisa sholat dari karena penggawaian sholat adalah wujudnya sah ada rukun Islam nomor kedua apa? Lawan ya. Karena sholat harus sholat sebelum Allah apa yang dari penggawaian sholat dalam akan banyak sebetulnya itu. Ini saya menonton saja ya, mengambil saja dari pekerjaan sekolah, pegawai sholat yang diterapkan di kehidupan sehari-hari, sehingga nanti dalam menjalankan amalan yang lainnya, yang sunnah yang lainnya itu karena Allah sehingga ditambah menjadi tidak ibadah yang luar biasa. Ada kuncinya juga, sijil ahad, warasul dulu, taati manut. Orang sholat makan, orang ngaji juga makan, saya taat kalau tulus ikhlas. Jadi semua yang dijalankan amal penggawean amal apapun, baik yang ibadah mandor maupun ibadah amalia yang kita sehari jalankan. Kalau tanda kalau dulu, kalau pada macam, sehingga nanti pada saat masuk zakatnya begitu. Nah, jadi kalau yang cincin akan gede Allah. Nah, penggawaian itu pertama memang niat karena Allah suci. Ya suci mau diawali dengan saat kalau tulus, terus niat karena gede Allah. Cewek juga menunggu arah sawah. Bismillahirrahmanirrahim. Masa jona harus kerja. Bismillah di sawah. Atau paling kasar Bismillah. Ya harus paling mode atau segala macam bismillah. Niat karena berjalur paling tahu untuk ibadah. Jangan lampah atau saling ngomong untuk pegawai ini ibadah. Niat karena berjalur ada begitu mantas. Niat karena paling kantor niatnya terhadap jadi kan asalnya atau niatnya ada apa sebenarnya kepengen yaitu inilah karena mau pengen ini pengen itu pengen ibadah ini segala macam. Nah, insya Allah itu dalam perjalanan itu pada perjalanan dari dia kalau takbir, maka dari ngerti kebesaran Allah mesti perjalanan yang akan dilarang pada saat mangkat, mari kerjaan, mari sawah, busola, awal petunjuk, jebule, yang mengenai apa yang jalan, orang-orang tadi selalu jepit, jebel-jebel, hanya. Neknya karena Allah disebut petunjuk masuk soal itu. Neknya karena Allah. Penggawaian Allahu Akbar takbir dalam kehidupan sehari-hari Gusti Allah Subhanahu minggu dimanapun saja bisa. Karena Allah Maha Besar. Apa itu tunjuk? Kalau makhluknya. Apanya waktu semua tahu bisa itu tunjuk Gusti Allah besar itu. Kayak itu lebih. Contoh misalnya. Apa dengan orang itu berbeda dengan waktu orang dengan waktu. Ini contoh. Ada mobil mawon bocah sekolah yang cara gede Allah yang ngaji nah itu kunci itu kunci banyak karena Allah dalam perjalanannya itu disebut torikohnya sholat juga itu torikoh namanya torikoh kubro
Dewek lakukan pegawaian, lakukan sawah juga disebut toriko, juga disebut usaha, mujahadah. Apa disertai dengan zikir, ini segala macam jalan haji, sholawat, itu luar biasa ibadah itu. Jadi itu di mana kita Allah Akbar, kita sholat Allah Akbar, itu Allah Subhanahu Wa Taala akan memberikan petunjuk-petunjuknya di setiap pekarangan kita. Baru gue next berikut saya juga loh kalau salah kata orang juga ini sekarang lah aman bayaran tidak menuntut jelas yang mau naik 200.000 bayaran semester begitu 200.000 itu kan 500 penting aktif kan tiba-tiba min head juga ya kasih tapi kok terbaik syukur Fatihah itu berapa bisa dibuka sehari-hari alhamdulillah berapa Fatihah syukur syukurnya kan bentuk insya Allah juga. Kita pelajaran cuma berapa lagi berhari-hari kalau sama itu sudah itu luar biasa kan? Karena itu bagi tingkatan tertentu. Bahwa inti daripada sholat adalah kerendahan diri, mengakui hina di hadapan Allah, bahwa kita hina di hadapan Allah, bahwa istilahnya sujud tersebut pokoknya tunggahnya. Nah itu sebatas sekilas saja tentang sebelum nanti masuk ke turut sholat, kemudian bertugas sholat, akan pakai orang tanda lalu kulit, wong yang pakai yang sebelumnya pada saat kaitan untuk tiga itu bermasalahkan yang terjadi di masyarakat. Kan sekarang pak ibu kawan itu seperti teori siji Allah hanya mengingatkan, saling mengingatkan pada diri kaulah dan meminta saran sebatas awal dari itu nanti dari Allah Subhanahu wa Ta'ala ibadah ibadah dengan betul-betul pokok menjadi catatan di bulan suci Ramadan supaya kita mengawali dalam catatan yang buku baru itu nanti diisi dengan kita dan kita diharapkan dibutuhkan di malam Lailatul Qadar. Sebab gunanya bulan Ramadan bulan yang duri dari musola mau perintah sholat bulan Sabat bulan corona apa dewek bulan Ramadan juga hubungannya dewek. Aku bisa dari mana tergantung dewek. Makanya disebut bulan suci karena bulan yang disebut suci bulan yang anyar. Makanya disebut dengan diisi dengan tinta emas, yaitu dengan ilmu. Segala pegawaian amal yang disertai dengan ilmu itu dipun tapi orang disertai dengan ilmu kayak orang nanti baru juga sinau ini ya belum juga ini manfaatkan lalu bisa ditolak ngaji bismillah dikaji oleh Allah. Kita bahas cara berdoa dan berbuat bismillahirrahmanirrahim karena orang yakin sembilan dengan mandi lek jadi orang pasir ini bismillahirrahmanirrahim SIB bingung masuk dalam apa bingung sudah dan itu pakai sembilan dibuat dengan pakai total di mana pun kita balik dari mana? Jadi kalau berencana membeli lagi dari saran-saran eling-eling pada kembali lagi karena Allah Subhanahu Wa Taala bahwa yang memiliki berkesan berserang sendiri. Yang membutuhkan bulan, jadi bulan proses pelajarannya tidak terulama. Nah terulama itu adalah pondok pesantren besar, di mana di dalamnya adalah para masai. Di antara juga ada ustaz-ustaznya, di NU-nya juga ada kiai-kiainya. Bulan, ya kan bulan. Walaupun organisasi sebetulnya organisasi, tetapi niatnya suci, jadi sebagai ahli sunnah wal jamaah, singgung dalam kita, dalam di situ adalah barang-barang di situ nyambung saja, nyambung tawasul, nyambung guru, yang bisa mengajar. Dari hikmah menjalankan apa yang dijauhi guru, Allah menggunakannya well. Walaupun apa perjalanannya ke arah sekelalen, nyambung tahu kalau harus sudah orang pada sekelalen enggak. Kayak enggak pada saat sholat itu pak, kami kelaran atau jadi kelaran apa? Harus gara-gara ngaji jadi bulannya itu. Ketika bulannya dibungkami amalannya, itu terus. Karena wajib orang berdoa itu toh, tapi lah berdasarkan itu betul akhir, kayak betul mati itu wajib.
ngaji atau baik untuk bab akhirat. Ngaji bab akhirat kudu setelah 2000 atau patokan turunan. Tapi nek ngaji bab urusan duniawiah arep penggawe maring dagang, arep sawah, arep mandiri segala macam, arep dagang segala macam penggawe tugas duniawi. Artinya masalah baik apa? Sinar menutup ora apa-apa. Ini untuk bab akhirat untuk jangan berpatokan. Aku patokan kalau si Allah. Karena sebenarnya ya kalau pada orang yang tidak sama, sebenarnya kalau patokan kalau dengan ahli sunnah wal jamaah dia. Karena orang sing adalah banyak masalah ya. Anak ini orang itu orang itu harus kopi. Ya, teman-teman, tadi Allah sudah mengantar video mengenai ibadah Allah Subhanahu wa taala. Kita bersama saran-saran bagaimana Allah Subhanahu wa taala supaya kita juga agar kita melakukan ibadah di bulan suci Ramadan dan supaya kita asal keberkahan Allah. Amin. Kita amal maka Allah. Amin. Kita amal maghfirah kata Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kita berdoa dan kita berdoa berjumpakan dengan malam Lailatul Qadar. Amin. Ya rabbal alamin. Allahumma